Tech World vous souhaite de passer un agréable moment en regardant Squatter. Jim? Yes. Korek la? Wey, ta, korek la. Anfin, to sir to korek la? Me wi, ta, mo 100% fit. Ki traka to pe gagne? Anfin, parski... Ki arive? Ki to fer avek la? Mo gagn enn nouvo lanvlop. Enn nouvo lanvlop? Pa dir mwa tou. E, zistwar pa pe fini, alor? Votre série Squatter vous est présentée par AB Desai. To'nn ouver li, non? Non, mo pa risk, mwa. Enn nouvo foto. Mo pou tay to kart biento. Hein? Avan inn avoy foto. Aster la li pe menas mwa. Lanket la kot inn arive? Non, me anfin, aster la ki mo kone ki enn kontroler bis. Pardon? Wey, be... Kontroler bis? Me wey, inn dir li pou tay to kart, be savedir enn kontroler bis. Non, donk, to anvi fer mwa mor la, twa? Non, non, korek. Zot ti promet mwa ki zot pou avanse lor lanket la. Ok, ok, sorry. Ki fer mo donn twa laparey foto tousala pou nanye alor? Ale, pa gagn traka, repoz twa, met twa serye. Je suis sur le dossier, ok? Ale. Ale, degaz twa! Ok, ok. Bonjour. Oui. Tu veux bien marcher un peu plus haut, s'il te plaît ? Là ? Oui. Bien sûr, mon petit brocoli. Bon, là ? Parfait. On peut zapper un coup chez HN Sport parce qu'il y a la première course qui va commencer bientôt là. Encore les courses ? Mais comment ça, encore les courses ? Mais chaque samedi, c'est pareil. Attends, attends, attends. Tu te rappelles, tu m'avais dit que si je massais tes pieds, tu allais me laisser regarder les courses aujourd'hui. Tu te rappelles, you remember, hein, hein ? Oui, c'est vrai, on en a parlé. Mais voilà. Mais, ayo, moi j'ai envie qu'on passe un peu de temps ensemble. Mais attends, mais tu m'avais promis, et quand même, on passe pas du temps ensemble, là, on n'est pas ensemble. Pas du temps comme ça, mais du quality time. Ah, mais le quality time, là, on peut passer demain, après-demain, non ? Non ? Obligé aujourd'hui, là, quand il y a les courses. Écoute, allez, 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 écoute, il y a huit courses, il y a 1 minute par course, ça fait juste 8 minutes. Le reste du temps, on va passer du quality time, promis. Promis, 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 promis. Allez. I'm a man of my word. Tu sais quoi ? Profite de ta journée de course, moi, je vais trouver quelque chose à faire. Hey. Sa ki apel quality time. Quoi ? Hein ? Qu'est-ce que tu as dit là ? Non, non, rien, rien, rien. Non, non, non. Mon brocoli ? Mon brocoli ? Qu'est-ce qu'il y a, tu boudes ? Non, je suis juste concentrée dans mon livre. Mon brocoli. Alors, j'ai bien réfléchi. Je sais que je suis égoïste parfois, je l'admets, ça m'arrive d'être un peu égoïste. Parfois. Bon, allez, allez, ça va. Souvent, des fois, ça m'arrive d'être égoïste, ouais, mais j'ai décidé de changer. Par exemple, cet après-midi, ben, on va sortir, on va avoir du quality time ensemble. Ah bon ? Ouais. Mais tes courses ? On s'en fout des courses. Tu sais, comme dirait Cyril Hanouna dans Touche pas à mon poste, on s'en balèque. Le plus important, c'est toi. Les courses, ça, on s'en fout. C'est toi le plus important. Alo, Pascal, ki manier? Korek? E, dir mwa, pena lekours zordi? Mo devan televizion la, mo pena nanye selman. Ayo, akoz lapli inn cancel. E, vay match sa ta. Ale, ale, korek, mersi. Ale. Lapli la tom zis zour lekours. Ayo. Tiens, par exemple, tu sais ce que j'ai pensé ? On pourrait aller faire un tour chez Tech World. Ouais, ok, alright. Parce qu'il y a des promotions en ce moment. Ok. Et devine ? Tu veux me faire un cadeau ? Exactement, voilà. Wouhou ! Ok, écoute, tu me donnes 5 minutes ? Ouais. Je retourne me préparer et on y va ? Yes. Good. Allez, vas-y, vas-y. Ouais. Bonjour. Je suis JD, JD, le manager du photographe. Enchanté, ravi de vous rencontrer. Pareil. Vous êtes de Paris ? Paris, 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 la France, la France, non, de Neuilly plus exactement. Ah, waouh. Mais bon, j'ai travaillé un petit peu partout dans le monde, l'Afrique, les États-Unis. D'ailleurs, là, j'arrive d'Europe où nous étions en Espagne pour un photoshoot. Ah bah, avec Ed, justement. Ed, voici mon photographe. Ed, comme on dit aux States, le new kid on the block. Bien. Parlons un petit peu de travail. Oui, justement, oui. Je suis venu vous voir pour avoir vos tarifs pour une semaine de photos. Une semaine. Bon, j'ai pas un gros budget, je pourrais vous dire. Et bon, je suis venu pour savoir si je peux avoir un prix package. Bon, un bon prix package. Écoutez, je pense qu'avec Ed, nous allons avoir besoin de prendre un petit peu le temps d'y réfléchir. Vous savez, vous me donnez un budget approximatif, c'est bon. Non, sincèrement, on a juste besoin d'un tout petit peu de temps de réflexion par rapport à ça. Mais sinon, vous me donnez une fourchette. Oui. Vous savez, j'aurais bien aimé collaborer avec vous, c'est tout. Non, j'entends bien, j'entends bien, mais... Tenez, voilà. Pourquoi vous me donnez une fourchette ? Bah, vous avez dit : donnez-moi une fourchette. Je vous donne une fourchette. C'est de l'humour de photographe. C'est vraiment, c'est un humour artistique. C'est très décalé, je reconnais. Très drôle. Kan ou servi Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Moulouk tani dan Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Kwi dan tempo Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Mixer grinder Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Avek prodwi Rico, sa fer tchiki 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 tchikita. Bon, les gars, soyons sérieux, j'ai juste besoin de savoir le budget. Oui, j'entends bien, mais nous avons besoin d'un petit peu de temps. Est-ce que éventuellement je peux vous envoyer un mail ? Bon, c'est pas possible d'avoir une estimation ? Si, mais bon, vous avez parlé d'un prix package, on a besoin d'un petit peu de temps pour en discuter, quoi. Oui, je comprends bien, mais j'ai juste besoin d'avoir un chiffre approximatif. Oui, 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 mais a fortiori, nous, on a besoin d'un petit peu de temps pour en discuter, quoi. Mais écoutez, vous me donnez un coût, c'est bon. Oh, mais Edine, pourquoi tu l'as frappé ? Vous êtes malade ! Ouais, ben, c'est lui qui l'a voulu. Mais moi ? Mais oui, vous avez dit : donnez-moi un coût, je vous donne un coût. Mais Edine, il parlait d'un coût, pas un coup comme ça, ni un coup comme ça, un coût, l'argent. Vous êtes malade ! Laissez tomber, j'ai pas besoin de travailler avec vous. Et il y a Coucou aussi, hein. Brokoli ? Oui. Viens, viens voir ça. Eh, c'est pas joli ça ? Ouais, c'est sympa, ouais. Ouais, sa gagn bien dan to salon, non ? Ouais, la couleur match. Ouais. Ah, mon brocoli, tu sais, je vais te l'offrir. C'est vrai ? Ouais, ensemble avec la table. Avec la table aussi ? Oh, merci mon chéri. Oh. Eh, si tu es contente, Je suis... Qu'est-ce qui se passe, Nadim ? Qu'est-ce que tu fais ? Non. C'est mon ex, ça, elle est là, là. Et alors, tu veux pas qu'elle nous voit ensemble ? Mais non, c'est pas ça, mon brocoli. Je veux dire que, tu sais, enfin, bref, c'est une longue histoire. Attends. Tiens, tiens. Prends ma carte. Hein, prends ce que tu veux avec, hein. Ah bah, définitivement la table, ouais. Ki pe arive ankor la? Kot linn met sa bwat zouti la? Eline? Eline, twa sa? Votre série Squatter vous a été présentée par AB Desai. Oh, twa sa? Mo ti kone to pa pou sanze. To toultan res enn manter. Mo kapav explik twa, hein. Ki ena pou explike la? To'nn deklar pov ar mwa. Eh, eh, oh, calmos, amigos. Sa se mo kopinn ki'nn donn mwa sa an kado, korek? Li'nn gagn sagrin mwa, et cetera, to konpran? Li met kouyon lor mo fron, Nadim. Mo pe dir twa laverite sa, ser mwa laverite. To'nn fer sa par expre, zis pou pa bizin pey pansion. Eh, eh, ale, ale, get sa, get sa, to nou kapav fer. Mo pare pou negosie. Nou kapav negosie? Negosie? Nou kapav negosie. To pey trip aster. Bye, Nadim. Hein, trip? Oh, an pasan, mo'nn sagrin twa, mo'nn aste enn briani pou twa. Pran, manter.